Tere õhtust ja tere tulemast Aine Polut Tehnikumi lastevanemate koosolekule. Me oleme siin kooli õppestuudios, mis on meist paar maja küll eemal, Tatari tänaval. Aga täna pidime siis rääkima sellest, kuidas kool Aine Polut Tehnikum toimib, natukene anda ülevaadet ja siis juba järgneva kümnekonna päeva jooksul rühmajuhatajad võtavad teiega ühendust, kutsuvad kokku kas kooli või Teams ja siis räägivad juba täpsemalt kooli elust ja olust korraldusest ja teie õpilaste esimestest ponnistustest selle esimese pooleteise kuu jooksul. Aine Polut Tehnikum on siis üks Eesti vanemaid kutseõppeasutusi, sellel aasta novembris täitub meil 109. aasta ja siis me hakkame kohe käima 110. Koolis on ligi 18 000 vilistlast, meil on 1600 õpilast, keskmiselt 120 töötajat, et tegemist on ühe suure kutseõppeasutusega. Aine Polut Tehnikum õpetab kolmes erinevas valdkonnas, milleks on energeetika automaatika, nagu nimigi ütleb, et seal on energeetika automaatika valdkonnad, IT ja telekommunikatsioon, kus on siis lisaks IT-le, tarkvaraarendusele, telekommunikatsioonile, elektroonika ja meediaosakond, kus siis õpetatakse kõiki visuaalmeedia, multimeedia ja trükitehnoloogiaga seonduvaid aineid. Et kooli juhib Aine Polut Tehnikumi direktor Kalle Sammal. Mina olen õppala direktor Helen Pärk. Ja meie, lisaks meie sellesse pisikesse töökasse tiimi kuuluvad veel väga paljud tublid toredad inimesed. Meil on arendus- ja haldusjuht Toivo Pärnpuu, õppekorraldusjuht Merle Johansson ja siis suur ja tore tugipersonal, kes tutvustab ennast ise, kuid loomulikult ei saa me hakkama rühmajuhatajatega, kes teie lapsi igapäevaselt kureerivad. Kui meie saatetiim on valmis, siis energeetika automaatika eriala osakonnas on rühmajuhatajateks siis Aleksei Lukašin, keda te näete mõne aja pärast ka siin eetris, hoopis teises rollis, siis energeetika teisel rühmajuhatajaks Roman Petrašvili, automaatika rühmajuhatajad on Liivi Agu ja Nikolai Jumajev. Siis, kui me liigume edasi IT ja telekommunikatsiooni eriala osakonda, siis seal on eriti õpilaste vedanud, sest kõigil viiel rühmal on rühmajuhatajaks Liis King. Ja siis, kui me liigume edasi meediaosakonda, siis visuaalmeedias on rühmajuhatajaks Ellen Viikman, multimeedias Viive Lusma ja trükitehnoloogias Terli Rüütli. Kindlasti huvitab teid see, et mille poolest üks kutse õppeasutus erineb natuke gümnaasiumitest. Me erineme väga paljuski see, et me hakkame esimesest päevast alates õppima ametit, mille noored on valinud. Lisaks õpetatakse juurde üldharidusaineid. Ja tegelikult sõltuvalt õppeajast, on see siis 3 või 4 aastat, õpilased lõpetavad kutsekeskhariduse lõputunnistusega ja saavad, kindlasti teevad oma eriala eksam või on ta siis eriala kooli eksam või on ta siis eriala professionaalne eksam, ehk siis kutse eksam, mille teevad kutseandjad. See sõltub täiesti erialasest ja osakonnast siis. Kutsekoolides erineb ka see, et lisaks nii nagu on kui gümnaasiumites, on meil olemas küll sama tasuta koolilõuna, milles siin ka mõned päevad tagasi on meedias juttu olnud, aga lisaks sellel on võimalik meil taotleda ka põhitoetust, et siis esimese aasta õpilased saavad seda alates teisest poolaastast, aga kõik juba vanemad kursused puhtalt hinnete pealt, kui hinded on head, on võimalik siis taotleda oma põhitoetust, mis siis tegelikult siis rahvakeeles kõlab nagu stipendium. Lisaks sellele on võimalik taotleda erinevaid eritoetusi, kui on keeruline koolis käia, sõidutoetust, kui on pikk maa kooli tulla. Aga kõigest sellest olen ma saatnud, või kõige selle kohta olen ma saatnud õpilastele meili septembri esimestel päevadel, sest kooliõpilastele on kõigil oma postkast, mis kannab nimetust eesnimi.perenimi ja tpt.live.ee ja selle meili aadressiga ja koolis käimisega tulevad kaasa nii Office 365 pakkeid kui ka meediaosakonnas veel Adobe pakett oma tarkvaraga, et õppetööks on kõik soodustused loodud ja see samas kooli postkastis on minu kiri, kus saab siis väga täpselt lugeda seda, mis võimalused õpilastel on ja mida selleks tuleb teha. Ja loomulikult rühmajuhatajad oma rühmajuhataja koosolekul räägivad sellest kõigest veel pikemalt. Koolivahaaeg kui selliseid meil ei ole. Meil on olemas üks suur pikk talvevahaaeg,
ja kes hästi on õppinud ja tublisti oma asjad õigel ära teinud, siis nende see pikk talvevaheaeg on umbes poolest detsembrist poole jaanuarini, sest seal on meil eel- ja järelnädalad vahepeal. Ja siis loomulikult suur pikk suvevaheaeg, mis hakkab juuni keskel ja kestab peaaegu augusti lõpuni. Et puhata saab tegelikult õppimise kõrval korralikult. Nagu ma siis ütlesin kutseeksamites, juba rääkisin, et see on see asi, millega kool tuleb lõpetada, ehk kutseeksamid nendel erialadel, kus on kutseandja, on kohustuslikud. Aga riigieksamite tegemine on meil selline poolvabatahtlik. Ehk siis need, kes õpivad IT-akadeemias 4 aastat, need rühmad lähevad kõik riigieksamitele, need õpetatakse selleks vastavalt. Ja tulemus sõltub sellest, kuidas nad tulemuse saavad, kooli lõpetamine sellest tulemusest ei sõltu. Küll aga IT-akadeemias on uhked eesmärgid, et see 60% kõlab täpselt nagu ülikoolidesse sisseastumislävend ja siis tasub selle poole pingutada. Just täna sain seal samast IT-akadeemiast andmeid, et kõikides IT-akadeemia koolides, mis siis meie, Ida-Viru Kutsehariduskeskus ja Tartu Rakenduslik Kolledž, on ikkagi meilt kõige protsentuaalselt kõige enam neid, kes lähevad ülikoolidesse peale lõpetamist edasi. Et tasub pingutada selle nimel. Teistel erialadel on võimalik alati juurde õppida, alati pingutada, õpetada, kes küsida nii ülesandeid kui ka lahendusi. Ja tegelikult ka jälle viimase meediasündmusena on see, et Tallinna Tehnika Ülikool pakub tegelikult tasuta e-kursust kõigile, kes tahavad veel täielik juurde õppida riigieksamiteks, et tasub alati midagi kõrval õppida, midagi toetavat õppida, et küll ei tee kunagi küllale halba. Nii, aga ma olen piisavalt kiiresti ja kaua vadistanud, et alustame meedia või meie eriala osakondade juhatajate tutvustamisest, nii et esimene ongi siin üsna minu silmavaates välja, siin ka Ausmeel, meie meedia osakonna verivärske juhataja, ametis olnud vaid napilt 2 kuud, et ta räägib nüüd oma osakonnast ise ja täpsemalt. Tere õhtust ka minu poolt. Olen siis sellest õppeaastast meedia eriala osakonna juhataja Inga Ausmeel. Olen juba vaikselt sisse elanud ja loodan, et ka teie lapsed Tallinna Polütehnikumis on sisse elanud ja koolikeskkond on nende jaoks kodune ja turvaline. Meedia eriala osakonnas on siis 3 põhilist suunda, multimeedia, visuaalmeedia ja printmeedia, ehk siis trükimeedia. Ja multimeedia spetsialisti eriala võtsime vastu siis 28 õpilast, visuaalmeedia spetsialistiks õpib kõige rohkem 36 õpilast ja trükimeedia jaguneb omakorda trükitehnoloogia erialaks ja trükkali erialaks, kus on siis kokku 31 õpilast. Ehk siis meedia eriala osakonna esimesel kursusel on praegu siis 95 õpilast. Meedia eriala osakonnas on õppetöö üles ehitatud 3 aasta peale ja esimesel õppeaastal on põhiliselt üldained, aga on ka juba mõned erialaained. Teisel õppeaastal on põhiliselt juba erialaained, võib-olla mõned üksikud üldained, nagu näiteks ingliskeel. Ja 3. õppeaastal sügissemestril on siis ka põhiliselt ikkagi üldained ja 3. õppeaasta kevadsemestril on siis ette nähtud ettevõtte praktika, mis on päris mahukas, see kestab 20 nädalat. See on siis jaanuari 2. nädalast kuni mai lõpuni välja. Ja see on natukene võib-olla erialade lõikes erinev, aga see maht on siis umbes 30 ekapit kõikidel erialadel. Kes on tublid õpilased, on saanud teha mingi osa oma praktikast ka näiteks välisriigis, aga arvikult on see kuskil 6 aja ringis, et ülejäänud praktika siis tuleb ikkagi sooritada Eestis. Ja meil on näiteid, et kuna praktika lõpus me saame ka praktika juhendajatelt tagasisidet, et on päris mitmeid näiteid, kus praktika juhendajad soovivad siis õpilasi enda juurde tööle, mis näitab seda, et need oskused, mis me siis koolis, mida õpilased omandavad, on ka tööturul väärtustatud ja hinnatud ja see teeb ainult rõõmu. Loomulikult osa õpilasi soovib jätkata ülikoolis ja meie koolis omandatud oskuste põhjal ongi väga hea kandideerida
nii Eesti Kunstiakadeemiasse näiteks või BFM-i või jätkata ka IT-alaseid õpinguid erinevates ülikoolides. Ja lõpetuseks ma tahaksin võib-olla kõigile lapsevanematele südamele panna, et see õppimisprotsess on ikkagi kooli ja kodu vaheline koostöö ja kooli poolt siis esimene kontakt on siis meie rühmajuhatajad, kes teevad tänuväärset tööd ja ka hästi oluline selle noore inimese kujunemise protsessis on ka kodune toetus. Et see oleks siis minu poolt kõik. Nii, aga aitäh Inga ja vahepeal siis vaatan ringi, et kes on järgmine kolleeg siin valmistunud, et tegelikult peaks olema meil IT-osakonna juhataja Timo Triisa, aga ma meie must suudest seda kuidagi paista mingil põhjusel, et mistõttu ma võtan selle rolli nüüd üle ja räägin nii kaua, kui meil energeetika valmistub ja räägin veidike siis IT-osakonnast täpsemalt, et IT-osakond ja IT-erialad siis IT-süsteemide spetsialist ja tarkvara arendaja kuuluvad siis meil IT-akadeemia programmi. IT-akadeemia programm kutsehariduses on siis selline programm, mida rahastab sellest aastast Euroopa struktuurifondid. Seal on õppekavad, õppematerjalid, õpetajate koolitus, erinevad huvitavad sündmused õpilastele ja sama IT-akadeemia programm on meie majas olnud 2018. aastast. Et 4-aastased õppekavad ja siis telekommunikatsioon küll kolmene on siis selline väike, aga väärikas vend, sest telekommunikatsiooni eriala on üks nendest erialadest, mida meie majas õpetatakse ainsana ja mille lõpetajad on tööturul küll väga tikutulega oodatud. Et, ja täpselt need samad sõnad, mida just eelkõneleja ütles, et kodu ja kooli koostöö ja IT-valdkonnas seda enam, sest valdkond on ikkagi väga keeruline ja raske ja ühel hetkel tuleb ärkamine, et arvutimängudest enam ei piisa, et õppimine nõuab kannatlikkust, püüdlikkust, tähelepanu ja IT-süsteemide spetsialisti ja neil tarkvaraarendajal veel ka 4 aastat vastupidamist, et täpselt samamoodi pikad praktikad, ettevõtted, suurevad väiksemad. Aga nüüd on valmis kolleeg Natalja Tšurkina, kes siis juhib meile energeetika automaatika eriala osakonda ja räägib veidi oma siis erialadest ja oma osakonnast. Tere õhtust kõigile! Nagu juba saite teada, mina räägin energeetika automaatika osakonnast, kus meil on võimalik õppida 2 eriala, automaatiku eriala ja sisetööde elektriku eriala. Hetkel selle vastuvõtuga meil oli vastuvõetud 4 elektrikute rühma ja 2 elektrikute rühma ja 2 automaatikute rühma. Kokku 4 rühma ja nende rühmade ja erialade õppeaeg on 3 aastat. Alguses nendel mõlemal erialal toimub õppetöö enamus keskkooli ainete baasil ja vaikselt tulevad sisse erialaained, mis moodustavad erialainete baasaineid. Ja kogu õppeaja jooksul toimuvad koolis eriala praktilised tööd meie kooli keskkonnas, montaaži keskkonnas ja kõik võimalikes laborites, mis meie koolis on. Sisuliselt õppetöö toimub 2,5 aastat ja viimasel poolaastal õpilased lähevad ettevõtte praktikale. Ettevõtte praktika kestab 1,5 aastat, kui tundide arv on nendel erialadel natuke erinev. Elektrikutel praktikatundide arv on 806 ja automaatikutel on 910. Praktika kohti tavaliselt
Õpilased leiavad ise, kui tekivad raskused praktika koha leidmisega, siis on võimalik pöörduda ka osakonda, kus osakond meeleldi aitab neid praktika koha leidmisega. Peale praktikat toimuvad meil lõppu- ja kutseeksamid, mida korraldab meil selline organisatsioon nagu ETEL, ja selle eksami käigus õpilastel on võimalik saada ka kutsetunnistust, kas automaatik tase 4 või sisetööde elektrik tase 4. See kutsetunnistus on hinnatud ettevõtjate poolt ja on oluline dokument meie tulevastele spetsialistidele. No, ma arvan, et see kõige tähtsama osa ma rääkisin juba ära ja ma tänan tähelepanu eest. Aitäh, Natalia! Ja ma nimetan siia juurde, et sellest aastast käivitas meil ka inseneriakadeemia, mis populariseerib siis inseneriharidust. Ehk siis me paneme rõhku ka siin juba matemaatikale, erialainetele ja sinisest rohkem ja arendame ka uusi õppelaboreid, õppekavasid. Nii et kogu see maastik on samamoodi uuenemas. Ja enne kui me nagu vahetame teemat, siis sellise märksõnana lisaks nendele samadele õppetoetustele, et meil on just praegu lõppenud Hansabi stipendium, mis laienes telekommunikatsiooni IT ja automaatika õpilastele käivitus just Levira stipendium, mis on IT ja telekommunikatsiooni kolmanda kursuse õpilastele. Ja tegelikult täna on läbirääkimised veel paari suurettevõttega, kes näevad stipendiumi programmides järelkasvu programmi ja seda selles mõttes, et aeg edasi, et ka see info liigub ikkagi neid koolikanaleid mööda, et teada saada, kes on siis meie sellise toreda koolipere ka moraalselt ja ka võib-olla siis niimoodi toetavalt liikunud. Aga me kohe vahetame teemat. Ja me läheme üle tugimeeskonna juttudele tugimeeskonnaga. Ma kaotasin ära režissööri. Muidu on kõik väga hästi. Et minu kõrval on ilusti ennast sättinud istuma Karin Plangi, kes on meie maast samuti uus inimene ja kelle töö on HEV-koordinaator. Karin räägib ise, mida ta teeb. Ja kus koha pealt on tema töö ülesanded ja millal temaga ühendust tuleb võtta? Tere, minu nimi on siis Karin Plangi ja olen HEV-koordinaator, ehk lühemalt öeldes HEVCO. Ja HEV-koordinaatori töö on siis leida, või noh, mitte leida, vaid toetada pigem neid õpilasi, kes vajavad abi ja tuge, et õppetöö läheks hästi ja areng. Ja minu ülesandeks ongi siis suunata need tuge vajavad õpilased edasi tugispetsialistide poole, siis õpetajatega vestelda, koostöö vanematega ja vajadusel ka koostöö väljaspool maja erinevate asutustega, mis muidugi toimub nii vanemate kui õpilaste nõusolekul. Et minu poole saab iga üks ka ise pöörduda. Tihti peale ka on esvane, kellega räägitakse rühmajuhendaja ja noh, igasuguste erinevate murede probleemidega. Et kui tundub, et sõna hariduslik erivajadus tähendab midagi väga tõsist ja sükkas kurja ranged, siis tegelikult see võib ka olla niimoodi tekkida, et kui on koolist puudumise haiguse tõttu või mingil põhjusel tekivad õpiraskused, et järgi jõuda, et siis võib julgelt pöörduda HEV-koordinaatori poole, et siis suunata ja aidata edasi jõuda kõigis asjades ja tegemistes, mis on õppetööks vajalikud. Aitäh, Karin! Karini kontaktid leiab muidugi kooli leheküljepäteeks, rühmajuhatad ka jagavad.
Ja mulle meenus, et meie tegelikult selle videolinki algus tänane see, et tal jookseb, on olemas võimalus lisada panna küsimusi. Meil on kuskil seal moderaator ja see moderaator siis vahepealt vaatab need küsimused järele ja suunab siis mulle ühele ekraanile, et me saame siis lõpus vastata. Aga meie järgmine tugimeeskonna liige on meie koolipsühholoog. Me oleme õnnega koos, et meil on koolis psühholoog, sest väga paljud koolid vaevlevad selle murega ja neil ei ole. Et Käti ajastab meiega olnud nüüd 1,5 aastat ja räägib, mida tema teeb ja millal temaga ühendust võtta. Ja tere õhtust ka minu poolt. Nagu mainitud, nimeks on Käti Ojaste. Termin koolipsühholoog võib tekitada segadust, alati teata, kes see on ja mida ta teeb. Ma siis tutvustan natukene. Koolipsühholoog võrreldes tavalise või teise psühholoogiga on haridusasutuses töötav vaimse tervise spetsialist, kelle peamiseks rolliks on siis aidata muredega toime tegelikult tulla. Oma töös ma lähtun alati õpilase heaolust ja parimatest huvidest. Kuid see juures ei tasu ära unustada, et olemas olen ma lisaks veel ka õpetajatele, aga tegelikult ka lapsevanematele. Ehk siis ka minu poole võib lapsevanem ise pöörduda. Millega ma koolis tegelen? Üheks peamiseks ülesandeks tegelikult on mul psühholoogilise arengu ja õppeprotsessiga toimetuleku hindamine. Et mis mõjutab üldse õppetööga toimetulekut ja kuidas toetad õpilas sellisel juhul. Lisaks tegelikult viin ma läbi ka nii gruppi kui individuaalseid nõustamisi õpilaste endaga, kus siis arutame erinevaid isikliku elumuresid, õppetööga seotud küsimusi või muresid, vaimse tervise teemal seotud muresid või mis iganes, millega õpilane on pöördunud tegelikult. Lisaks tegelikult ma toetan veel ka vaimsete võimete arendamist, käitumis- ja suhtlusoskuste arendamist ja olen toeks ja abiks tegelikult ka karjäärivalikute tegemisel. Seal juures küll tegelikult kaas on teisi spetsialiste ka, sest üksinda ma seda kõik alati teha ei oska. Kuid lisaks sellise tavapärase igapäeva elu nõustamistele tegelikult olen ma olemas nii õpilastele, lastevanematele, kui ka õpetajatele siis nõu ja jõuga toeks nii suuremate kui väiksemate kriiside korral. Ja ühe tööülesandena veel, mis tegelikult nendest isegi kõige olulisem vast on see, et ma korraldan koolis vaimse tervise teemalist ennetustegevust. Eks siis kas viin läbi tunde, koolitan õpetajaid, koolitan üldist meeskonda koolis, keda mida vaja koolitada on, et see ei oleks piirduks ainult tulekahju kustutamisega, vaid et jõuaks see sõnum ka, et mida saab enne teha, enne kui on juba halb. Aga millal siis võib-olla teie kui lapsevanemad saate minu poole pöörduda? On tegelikult see, kui te näete muutusi oma lapse nooruki käitumises, tema huvides, tema emotsioonides, tema füüsilises välimuses kas või. Või ta on väga konkreetselt väljendanud, et ma tunnen suurenenud ärevust, ma tunnen depressiivsust, mul on suurenenud hirmud või ma ei oska koolis hakkama saada, ma vajan abi. Kõikide nende murede korral võib pöörduda. Samal ajal ka näiteks siis, kui laps muretseb kellegi oma lähedase pärast, sõbra pärast siin koolis, siis võib ka mulle sellest märku anda, sest me hakkame siis kohe tegutsema koolina. Et abivaja saaks võimalikult kiiresti abi ja tuge seda, mida ta vajab. Kui te olete märganud, et teie nooruk otsib abi mõnuainetest, nikotiinist, alkoholist, narkootilistest ainetest, siis olen ka, võiks olla esimene inimene, kelle poole pöörduda, mina. Põhimõtteliselt üldiselt võib öelda seda, et ei ole muret, millega minu poole pöörduda ei või. Alati võib pöörduda ka ju selles osas, et kui mina ei oska aidata või mul on abi tugevaja, siis ma suunan edasi või kaasan teisi spetsialiste. Aga siin kohal ma võib-olla reklaamiks ka ühte väga head viisi või kuidas veel abi saada, nimelt olles ise koolipsühholoogide ühingu liige, siis koolipsühholoogide ühingul on nõuande liin.
ma loodan, et selle number on ka ekraanil kajastatud, aga ütlen kõigaks juhuks suusõnaliselt, et eesti keeles vastab sellele liinile numbril 1226 ja vene keeles 1227. Need liinid töötavad esmaspäevast reedeni, eesti keeles kella 4-st kella 8-ni õhtul ja vene keeles teisipäeviti kella 4-st kella 8-ni õhtul. Ja sellele liinile vastab alati kutsega koolipsühholoog, kellel on pikaaegne kogemus. Ehk siis ka sinna võib julgelt nii laps, õpetaja kui ka teie lapsevanematena alati ja julged helistada. Aitäh, Keti! Nii et toredad koostööd lapsevanematel meie koolimeeskonnaga, tugimeeskonnaga siis. Aga lisaks meil koolipsühholoogile ja HEVKOle on meil olemas ka kaks väga toredat sotsiaalpedagoogi, kes täna kehastub kahest. Ehk Viivika Volt on meie väga pikaajaline koolisotsiaalpedagoog ja teinud muudki põnevat, millest ta nüüd ka ise kohe räägib. Nii, tere! Mina olen Viivika ja ma olen siis umbes 5 aastat seda tööd teinud. Ja meil on nüüd uus sotsiaalpedagoog, kelle nimi on Minna Lahtve, et te peate ise oma rühma juhatajatelt uurima, kes teie lapse rühmaga siis tegeleb. Mida teeb üldse sotsiaalpedagoog? Ameti juhendis on sellised asjad välja toodud näiteks nagu sotsiaalsete oskuste hindamine, suhtlemisoskuste kujundamine ja toetamine. Siis kindlaks teha erinevaid sotsiaalsed kooliskäimist takistavaid probleeme ja neid lahendada. Nõustan õpilasi ja ka lapsevanemad, et kui on mingi keeruline olukord. Ja koostööd teha nii õpetajate kui ka teiste spetsialistidega väljaspoolt kooli ja koolisiseselt samamoodi. Aga kui te vanematena küsite, et millisel juhul siis tulla sotsiaalpedagoogi juurde, millal õpilane saab tulla, siis üks kõik, mis mure, et kas lähedase või enda pärast. Erinevad suhtlemisprobleemid õpetajate, klassikaaslastega, isegi väljaspool kooli. Õppimisprobleemid, midagi, mis segab koolis käimist, tekivad puudumised, igasugused sellised probleemid. Et see on nagu hästi lühidalt, et tegelikult võiks sellest tööst palju-palju pikemalt rääkida. Teine teema, millest ma tahan teile rääkida, on lastevanemate kool. Ja see on toimunud juba enne seda, kui mina tulin polütehnikumi tööle. See on selline koolituste sari, mis on mõeldud õpetajatele ja siis lapsevanematele. Hästi erinevad teemad on depressioon, ärevus, narkootikumid, uni, õigusrikkumised, söömishäired, õpimotivatsioon, taskura teenimine, mida iganes, hästi erinevad teemad igakord. Selle info ma panen tahvlisse tavaliselt välja ning saadan rühma juhatajatele, kes peaks teile selle info edasi saatma. Seal on link, kuhu saate registreeruda ja siis peate kooli kohale tulema, see on kõik tasuta. Seda viivad läbi oma ala spetsialistid, tavaliselt üsna tuntud koolitajad. Kui nüüd hästi läheb, siis sel aastal plaan kutsuda küll näiteks Jaan Aru, tuntud ajuteadlase, kes räägib loovusest ja õppimisest ja kõigest sellest. Teised teemad, mis on LGBT teema, teadlik lapsevanem, õppimisoskused. Ja see oleks meie saladuslik, ma sekkun korra, meie saladuslik ekraan ütleb sulle, et sa räägiksid natuke, et kuidas teid Minnaga leida? Mina asun 3. korrusel A-majas, 313 ruumis ja Minna asub 2. korrusel A-215. Üksteise peal siis? Üksteise peal ja rühma juhatajatel on see nimekiri, et kes tõesti millise rühmaga tegeleb, kuna see on väga keeruline süsteem, et seda ei saa lahti seletada, et seal ei ole loogikat lihtsalt. Ja et Minna ja Viivika jagasid oma vahel rühmad ära ja rühma juhatajatel on siis tõesti ja kooli osakonna juhatajatel, et kõigil siis olemas see juhtnöör, et kumb sotsiaalpedagoog nende rühma juurde kinnitatud on. Me kuulsime lastevanemate koolist ka. Enne kui ma hakkan teemat vahetama, siis üks huviring on sinu käes. Tee üleskutse ja siis ma lähen teiste huviringidega edasi. Just lisaks sellele kõigele, mis ma rääkisin, on mul veel teine töö. Ma juhendan TPT teatriklubi, mis toimub 4 päeviti 16.00 kuni 18.00 kooliaulas. Ja sinna on oodatud kõik õpilased, kes tahavad saada juurde esinemisjulgust,
Neil ei peagi olema varasemat kogemust näitlemisel. Me teeme igal aastal, proovime teha ühe lühisketši ja lisaks ka ühe jõulunäidendi oleme teinud. Et ja soovitan kõigil tulla. Aitäh, Vivika! Nii, et meie järgmine teema ongi huvitegevus. Et ma näen vist, et ma loodan, et peaks minema sinna huviringide loetelu ekraanile, et teatriklubis te kuulsite. Aga meil on tõesti pakkuda natukene võib-olla sellele tehnikaharidusele kõrvale natukene pehmemat poolt, nagu oli siis teater ja meil on ka kultuuriklubi huvituja, kes käib tõesti väga toredaid kohtipidi. Lisaks on spordi eest, me hoolitseme, on meil korvpall ja võrkpall. Siis on meil ka robootikud, 3D-printijad, järeltöötajad, sellist nokitsemist ja põnevat tehnikamaailma samas ajas ühendatult veel. Aga nüüd kohe tuleb siia minu juurde Aleksei Lukašin, et üks rühmajuhataja, keda te näete siin ekraanil ka, et Aleksei on meil nagu hund kriim, siin on 7 ametit, taates rühmajuhatamisest, riigikaitse õpetamisest ka kõik võimalikud meie rahvusvahelised suhted. Erasmus, õpiränded ja Aleksei räägib sellest, kuidas selle viimase aasta poole praktikal noored saaks minna siis kuuks ajaks välismaale praktikale, aga võib-olla juba varem. Jaa, tere! Et siin on mitu korda kõlanud juba see kuu aega. Et üldiselt jah, me saadame õpilasi lühikestele õpirändetele erinevates Euroopa riikides, mis siis võivad kesta tegelikult alates 10 päevast kuni 3 kuuni. Et oleme saatnud ka 3 kuuks, et tagasisidet on tulnud erinevat, aga noh, jah, see keskmine on kuu. Et millal saavad õpilased osaleda, on üldiselt kolmas-neljas kursus IT-akadeemias. Ja et viimasel aastal saatsin ka teise kursuse õpilasi, aga siis toimus neil õpiränne suvel. Et põhjus on väga lihtne. Nendel praktikaperioodi õppeaasta kestel ei ole. Et siis suvi on ainuke selline aeg, millal neid saab saata. Lisaks toimuvad erinevad koostööprojektid, kus siis saavad õpilased jooksvalt osaleda. Et praegu ongi toimumas kaks koostööprojekti, kus siis ühes neis saavad osaleda ka õpilased. Võt nii. Aga aitäh! Ja tuletan meelde seda küsimuste vooru sealt. Aga seniks selleks hetkeks, kuni mina korraks moodi sisse välja hingan ja küsimusteks valmistun, selleks hetkeks pannakse korraks meil tööle üks aastatagune klipp. Kuidas kasutada õppeinfosüsteemi Tafel. Seal, kes on e-kooliga harjunud, see erineb üsna palju, aga sinna sisse logimine ei ole väga keeruline ja sealt saab tegelikult üsna hästi teada, kuidas teie lapsed õpivad. Ning kui laps on saanud täisealiseks, siis läheb Tafel lukku, aga selle saab laps alati lahti teha, öeldes, et mina luban oma vanematel, neid hindeid vaadata, sest nad on ju head. Miks ma peaks keelduma? Ja nüüd läheb klipp tööle vist. tahvel.edu.ee lapsevanema kasutusjuhend. Tere, hea lapsevanem! Olen kutseõpetaja Kaupo Nõlvak ja näitan teile, kuidas lapsevanem saab kasutada meie õppeinfosüsteemi Tahvel. Esimene samm, minge lehele tahvel.edu.ee ja vajutage paremal üleval logi sisse nuppu. Kui teie andmed olid olemas kandideerimissüsteemis SAIS, siis on lapsevanema konto juba teie lapsega seotud. Kui ei, siis valige vasakult tulbast esita avaldus õppiandmete nägemiseks. Kooliadministraator vaatab andmed üle ja avab teile konto. Väljad, mis tuleb täita, on õpilase isikukood, eesnimi, perekonnanimi ja seos teiega. Kui konto on avatud, siis avaneb teil järgmine vaade. Avalehelt on võimalik näha teie lapse tänast tunniplaani, järgnevaid koduseid töid ja viimaseid hindeid. Igaks juhuks soovitame kontrollida tunniplaani ka kooli veebis olevast avalikust vaatest,
tahvel.edu.ee. Õppeaasta alguses oli vaadetes erinevusi, mis olid tulnud kaasa süsteemi arendustega. Kooli juhtkond jätab tahvlisse ka vanematele suunatud üldteateid, nagu näiteks on lastevanemate üldkoosolek. Teadete juures olevale nupule vajutades on võimalik näha ka rohkem infot. Samuti on lapsevanemal võimalik näha nii lapse hindeid kui koduseid töid. Puudumistõend. Oluline on koolile ja rühmajuhatajat teavitada õpilase puudumisest. Puudumistõendi sisestamine on lihtne. Avalehel on nupp esita puudumistõend ja lapsevanem saab siis panna puudumise alguse, puudumise lõpu ja puudumise põhjuse. Samuti saab lapsevanem hoida silma peal sellel, milliseid õppeaineid õpitakse ja millised tulemused seal on. Vasakust menüüst õppi ja õppeinfo on võimalik näha ka akadeemilist kalendrit. Sealt on võimalik näha, millised praktilised tööd koolis toimuvad, millal on kooli vaheajad ja muu selline õppetöö korraldusega seotud ülevaatlik info. Tahvlis on loodud ka võimalus, et lapsevanem saab saata õpetajatele personaalse teate ja nendega seda kaudu ka suhelda. Paremal pool üleval on ümbriku märk, mille peale vajutades on võimalik teateid saata. Aitäh tähelepanu eest! Video jääb järelvaatamiseks ka kooli infokanalites. Täpsemat infot jagame üldteadete alla. No nii, väike videoklip 2,5 minutit vaadatud, et kindlasti selle leiab üles uuesti sama tänase lastevanemate koosoleku salvestusest ja saab üle vaadata, loomulikult saab rühmajuhatajate käest küsida. Õppeinfosüsteem Tahvel on selline väga põnev süsteem, et tegelikult juhendada oskavad kõige paremini juhendid, ja ka see videoklipp, mille me eelmine aasta tegime, sest et mingisugusel saladuslikul kombel meie kooliperena seda õpilase vaadet ei näe. Aga ei peagi nägema, meie näeme oma vaadet ja näeme hoopis teisi detaile. Aga see selleks. Ja nüüd küsimused. Esimene küsimus, mis mulle korraks ekraanile jõudis, oli, mis puhutab meie õpilaskodu. Kool on õpilaskodu. Õpilaskodu asub meil Sõpruse muies 182, on Tallinna tööstusharidukeskuse territooriumil. Seal on saal kaks suurt õpilaskoduhoonet ja me oleme ühes neist, siis kui me siit väravas sisse lähme Sõpruse muies, et siis vasakpoolsemas, kolmandal korusel, meil on 69 kohta. Ehk seal on 15 sellist kahetoalist korterit, kus on siis neli voodikohta, köök, pesuruumid ja kolm sellist ühetoalist korterit kolmele õpilasele, kus on siis kolmene tuba ja siis need samad kööki pesuruumid. Minu andmetel peaks olema õpilaskodu hetkel täis, aga seal tekib ikkagi vahetusi ja liikumisi. Õpilaskodu juhataja on Sirje Teinvelt, tema kontaktid on kooli veebis ja nagu meil kõigil siis see eesnimi.perenimi ja tepetelai.ee, nii et sirje.teinvelt ja tepetelai.ee, ta vastab üsna kiiresti. Siis mul aegalt tundub, et ta valvab ka öösel, et õpilaskodus oleks kord majas. Aga ma kahjuks rohkem küsimusi lihtsalt füüsiliselt ei näe, sellepärast, et nad on nii väikses kirjas, et palun mulle nüüd suuremalt need küsimused. Siia ekraanile ma näen hästi väikest kirja. Et kuna meil on ikkagi ülekanne on ka õppetöö ja meie meedia osakond on väga tubli selles, et võtta sellised projektid ette. Nii, õpilaskodu on vastatud. Huviringi, spordiringid juba rääkisin, ka need infot leiate kooli veebist üles ja kindlasti jälgige meid sotsiaalmeedias, sellepärast, et meie turundusspetsialist ikkagi paneb kõiki meie tegusid ja tegevusi sinna väga kiirelt kirja. Nii ja viimane küsimus, küsitakse, kas Jaan Aru võiks õpilastega kohtuda ja neile rääkida, et miks nutiseadmed on siis, ei, või kuidas kasutada nutiseadmeid ja kuidas peaks piirama. Ma annan selle küsimuse Viivika Voldile edasi, et kui ta asub läbirääkimistes Jaan Aruga, et siis me kindlasti anname selle teema edasi. Aga me oleme täna ise ka oma jõududega püüame ikkagi öelda, et tegelikult silmad vajavad puhkamist, pea vajab puhkamist ja nutitelefonid ja arvutid, et
ei ole, on õppimist toetavad kuni teatud piirini. Aga selle küsimuse ma annan homme kindlasti edasi. Kas meil on veel küsimusi eetriväliselt? Et hetkel küsimusi ei ole. Et ma sellisel juhul tänan kõiki, kes vaatasid. Nagu ma ütlesin, salvestus jääb ülesse kooli TPT televisiooni ja filmiringi kanalitele. Kui on küsimusi, siis kõik toredad tugimeeskonna liikmed ja rühmajuhatajate koosolekul vastavad neile. Ja siis juba kõigest pikemalt alati saab kirjutada. Kooli üldmeil on siis, isiklikud meilid olid siis eesnimi.perenimi@tptlai.ee või kui ei tule meelde, kellel tuleb kirjutada, siis on olemas info@tptlai.ee, kus siis kooli kantselei suunab kirjad õigetele inimestele edasi. Aga aitäh ka minu poolt tähelepanu eest ja loodetavasti kohtume teiega kas 3 või 4 aasta pärast siis juba lõpuaktusel. Thank you.